Bon, petit. Dina diebe nganyi? Dina Diki. Nganyi? Diki. Diki? Yeah. Diki nganyi? Diki Diku. Diki Diku. Udi mbi bungi? Ni 18 ans. 18 ans. Utu uyu mu kalasa nyi? Eyo. Udi mu kalasa kayi? Cinquième. Cinquième kayi? Social. Social. Oui. Kadi utuambila apu udi wenza tshinyi? Ngenza mudimu. Mudimu kayi? Ngenza ngasa matami. Tami mu tshiluba ntshinyi? Minyengu. Minyengu. Ya tshinyi? Ya diamant. Ya diamant. Est-ce que udi mua kutuleja umue mushindu udi wenza? Eyo. Udi mua kutumvuija muudi wenza ne mudimu wawu ntshinga nyanji kuata umue ku bianza tumone. Mwana eyo. Mudimu wawu tuenza bua To, wowu wowu udi ne bitupa bungi munyi? Udi ne bitupa bibidi bia kuenza. Tshia kumpala tshianda, tshibidi nkadre kaka mabaya kaka. Tshianda ngetshi etshi. Tshianda nga tshifike etshi etshi, kadre kaka mabaya. Mudimu wa tshianda ntshinyi? Mudimu wa tshianda udi mudimu wa patu tufabrike tshianda etshi etshi tukuma ne ma cadre baya bua kutamize mutshanga. Mutshanga udi mua kumvuija bantu ne mutshanga ntshinganyi? Eh, ma meilleure comprehension mutshanga udi bu mashere adi apetesha bantu diamant. Munene mutshanga udi constitue ne nsoka ne diamant. Ke bua tshinganyi il faut kuenza munyi? Faut ku bua tupeta diamant bimpe kuikala ne munyingu. Mpindieu munyingu eu badi bela mu bela mu mutshanga après mutshanga mune ne nsoka. Nsoka bionso après batuta ba créer diamant du diamant soka mifika nsenga yo mu mutshanga ma pashishe diamant diamu. Mpindieu soka iyi ku luseke diamant ditshala ku luseke. Ah, selon menji menji a udi utamize diamant. Kupa kupa di utuma soka par mifika par diamant par. Ah, kadi mpindieu wowu mudimu eu udi upanyisha kudi munyingu umue ku bungi munyi? Munyingu udi 4800 francs discuté. Mushinga wa ndedi 4000 francs. 4100. 800. 800 francs. Mushinga wa ndedi 4000 francs. Est-ce que udi uganye bia bungi ne mudimu eu wanyi? Eyo ndi nganye bia bungi. Bualu mudimu udi munkoleshe muntu wa kalasa ne ntshinka ndi tshidi mudimu eu. Ba client badi ba bungi? Ah, badi ba bungi. Est-ce que mudimu minyungu idi wenza mikole anyi? Ah, udi mudimu mukole. To, est-ce que idi resistant? Est-ce que mikole idi isombe bia bungi anyi? Anyi mbintu bia buena bia nguanzu wele mu mayi nunku utuka? Ah, udi unenga uba kuanza une année soit 2 ans ushishi kunyanguka. Munyungu eu. Ah, selon mudimu nuenza mudimu mukole. Pika mudimu nuenza mudimu pendant une année. Udi unyanguka. Pika nuenza par par ma semaine. Apo ke nyanguka lukasa to. Ok, munene mudimu eu udi musanka nawu? Ah, ndi musanka nawu. Kadi udi ulonga kalasa? Ndi ndonga kalasa wishi. Udi ulonga bimpe? Ndi ndonga bimpe. Ye mudimu eu kudi ndongesha kalasa, kudi nkusha bua meme kulonga kalasa. Ok, tuasakidila.